Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz nor, ndau wuov maaih deix jauv nor nyauv deix nyei oc. Yie mbuo yiem naaiv dienx taaih nor, haiz deix jauv nyauv deix nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, maaih i dauh mv haih duqv daaih, mv baac yie mbuo buo dauh Tin-Hungh dorh jienv haih duqv daaih taux naaiv, se laengz zingh Tin-Hungh oc. Laaix bun waac, bun ziangh hoc meih gorngv waac ziex deix, mbuo yietc dauh fin-saeng daaih taux mbuo yiem naaiv hnangv. Gorngv waac ziex deix fin-saeng yaac ziex deix mienh muoz laaix. O, zorqv yie gorqv-kaeqv oc, yaac fih hnangv nyei zorqv yie guov deix fin-saeng oc. Laengz zingh oc, zorqv yie fih hnangv nyei. Mbuo dauh yiem naaiv ndoqc deix nyei mv baac mv benx nyungc oc. Mbuo laanh dengv laanh mv benx nyungc oc. Yaac fuqv fin-saeng caux jienv Janx Fin fin-saeng oc, laengz jeiv nyei internet nyei jauv nyauv zuqc oc, nor Janx Fin fin-saeng yaac maaih gong jienv nyei oc, hnangv nor beqv nyei, hnangv nor bieqc mv duqv, hnangv nor se mv benx nyungc oc. Hnangv nor yie mbuo buo dauh yiem naaiv oc, ih muonz mv duqv buangh biaa dauh fin-saeng mv baac buangh buo dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou. Mbuo aengx juangc jienv oc, paan pei mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou yietc kang jiex yietc kang hnangv naaiv nor oc. Nor mbuo a'hneiv oc, a'hneiv zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz lungh muonz zanc yiem Esie mv bung oc, yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv. Mv baac yiem Meiv Guoqv nor ih hitv se oc, 6 norm jiex deix oc, 6 norm lungh norm zanc oc, yiem Faa^lang^se, yiem wuov England wuov bung oc, ganh norm guoqv norm hitv gorngv haaix norm ziangh hoc fai, mv baac mbuo a'hneiv haic aengx nzuonx duqv daaih buangh doic. Ih hnoi oc, fih hnangv nyei mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv 10 hlaax oc, 10 hlaax 18, 2024, mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv juangc jienv mangc jienv Ging-Sou mingh. Laengz jeiv nyei ih muonz mbuo nzuonx daaih mangc taux oc, ih hnoi, ih muonz nyei hoc dauh gorngv taux Ndaawitv oc duqv orn zoux hungh aqv. Ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac se ih hnoi, ih muonz nyei hoc dauh se orn Ndaawitv zoux Yu^ndaa nyei hungh. Nzunc aqv, za'gengh duqv zoux hungh aqv oc, gorqv-kaeqv. Zingh nyei, dongh jiex daaih wuov buatc Tin-Hungh mbenc, Tin-Hungh mbenc ninh nyei maengc, Tin-Hungh heuc ninh, Tin-Hungh mbenc ninh maengc, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh mbenc ninh mienh nyei maengc naaic za'gengh hnangv Ndaawitv nor buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei, mv baac ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv gan Tin-Hungh, maaih hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc taux ziangh hoc dongh Tin-Hungh oix orn ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en Iu-Mienh aqv. Nor mienh muoz mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei oc, mv dungx kuv oc, chia sẻ oc, zatv fungx bun mbuo nyei doic jiu-baang doic, mienh muoz gorx-youz dorh muoz yietc zungv haih duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih weic juangc jienv hoqc hiuv jienv Ging-Sou nyei waac camv jienv mingh, camv jienv mingh oc. Hnangv naaiv nor mbuo bun qangx norm qangx oc, mbuo nyei yietc dauh fin-saeng yiem caux mbuo hnangv, mbuo zuqc bun fin-saeng caux mbuo gorngv waac camv deix, jiu tong camv deix oc. Mangc gaax oc, bun cing gorqv-kaeqv mangc gaax fin-saeng juangv aqv loh, oix zuqc zorqv lui-siou daaih zuqv jienv aqv. Wuov mbuo yiem Janx-Zei bung ni, yiem Laauv deic fai Janx-Taiv deic-bung oc, juangv jorm yuoqv namx fai oc, jiu tong deix fienx daaih oc, jiu tong fienx mborqv deix fienx bieqc daaih oc, jiu tong doic bun mbuo laanh duqv hiuv laanh yaac laanh juangc jienv daux gaux weic laanh oc. Guv lien fin-saeng aac, jiu tong deix buangh deix mienh muoz oc. O, nduov, a'hneiv haic laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, mbuo aengx duqv buangh nzunc nduov. Hiuv duqv gorngv mbuo yiem baamh gen naaiv mbuo zanc-zanc buangh ziex nyungc hnangv ih ndorm yie mbuo juangc zoux gong horpc zuqc yaac fuqv fin-saeng njaaux mbuo ih ndorm mv baac internet mv zoux gong daaih ninh bieqc mv duqv. Mv baac se daaih laengz zingh Tin-Hungh nyei lorqc nduov. Ih zanc gorngv taux mbuo yiem lungh ndiev nor, yie mbuo naaiv aengx jiez gorn juangv aqv loh liuz, aengx zuqc lui jorm aqv liuz, gauh mv nangc kuh yiem lorqc. Mv baac juangv daaih se mbuo hiuv duqv mbuo nyei lungh ndiev naaic guinh jienv mingh nyei. Buatc wuov fin-saeng mbuo yiem mv bung, mienh muoz-doic yiem mv bung, mv zuqc zuqv lui jorm, mv zuqc zuqv lui siouv kuh yiem gauh lorqc oc. A'hneiv duqv buangh yietc zungv oc. Hnamv jienv dauh dauh yietc zungv longx nyei orqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh guv lien fin-saeng orqc, duqv jiu tong bun mbuo hiuv deix gorngv taux yiem Meiv Guoqv bung jorm namx fai laangh fai. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Maiv yiem mbuo nyei Esie bung hnamv daaih oix jiex Janx-Zei bung, oix jiex Baav bung nor jiez gorn hnamv daaih namx deix orqc, weic zuqc yiem naaiv bieqc taux Taiv deic mv bung oc, lungh muonz zanc nor mv baac namx, jiez gorn namx orqc, lungh ndorm jiez sin daaih maaih moc orqc, maaih moc namx, maaih deix wuov mbiungc-suiv njiec aqv. Bun cing gorngv bieqc juangv nyei ziangh hoc, bieqc juangv nyei caamx aqv. yiem naaiv 10 hlaax, 11 hlaax oc, 10 hlaax, 2 hlaax, juangc jienv mingh. Juangc jienv mingh nor, ga'kaeqv zoux bun mbuo jangx taux Yesu cuotv seix nyei zipv oc, Yesu cuotv seix nyei qangx weic zuqc 12 hlaax naaic mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv fai Christmas nyei qangx nor gengh juangc nyei oc, hnangv naaiv nor hnyangx-hnyangx juangc nyei. Ga'kaeqv hnangv nor gorngv taux wuov Christmas lui-siqv ninh mbuo zuqv gorx, wuov huv nziex loh, loz nziex loh, ga'deix ih muonz ih hnyangx hnangv nor zuqc aengx lorz deix siang nyei bun taux mienh muoz fai? O, laah hnamv jienv nyei oc, laah hnamv jienv nyei. Hnamv deix ih hnyangx naaiv daaih yie zoux i deix naaiv laah nziex zoux 200 deix mv bei laah. Zuqc tengx jienv, zuqc tengx jienv zoux oc. Hnamv jienv nyei laah, buatc laah za'gengh gorngv nor, yie buatc mienh muoz zuqv lui-siqv dienx taaih nyei lui oc, camv haic, za'gengh haiz longx hnyouv. Yie buatc mbuo jorm hnyouv zuqv fu-sux Ziouv la'haaix, baac nzung guanh la'haaix, yaac mingh haaix ndor la'haaix, yaac zuqv jienv deix dienx taaih lui-siqv mingh. Liuz nor deix dienx taaih lui-siqv ndau wuov hitv jienv wuov zanc wuov, yie corc jangx jienv hnangv la'kuqv weic zuqc ndau wuov meih caux yie yaac mv hiuv duqv doic. Yie yaac mv hiuv duqv meih sienx Ziouv nyei mienh fai meih mv hiuv duqv sienx Ziouv nyei mienh oc. Liuz nor lungh nzoih zuqv jienv deix lui-siqv buangh yie ndiev hei. Ninh o, meih zuqv deix lui, yie yaac zuqv deix lui nor, daaih jiez gorn gorngv waac aqv nor, hiuv duqv mbuo lungh nzoih muangx dienx taaih nyei mienh, se daaih hiuv duqv doic daaih nyei, se duqv doic daaih. Liuz naaiv aengx yietc nyungc haiz orn hnyouv naaic nyei, mv baac ih zanc naaiv se buatc mienh mv baac corc maaih deix siou jienv siang nyei oc, maaih deix siou jienv siang nyei, buatc nduov zuqv oc, se mv baac daaih duqv camv hnyangx. Laah duqv mbu'ziex hnyangx aqv, deix lui duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Tov zuiz aqv, tov zuiz aqv, la'kuqv yaac hnangv jangx i buo hnyangx nor lorqc, i buo hnyangx aqv. Hnangv buo hnyangx aqv, buo hnyangx, bieqc da'feix hnyangx mv bei lorqc. Nor se mangc jienv oc, mienh muoz daux gaux jienv mingh oc. Liuz hnangv jangx gorngv taux nor juangv nyei qangx mbuo se jangx taux Yesu cuotv seix nyei zipv, Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc. Nor nor hnamv daaih mbuo ziex norm dorngx, ziex norm guoqv mbuo yaac mbenc jienv hoc Yesu cuotv seix zipv, gengh maaih eix leiz haic bun mbuo oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mbuo gengh hnangv mbenc jienv mangc gaax, yiem ih hnyangx Yesu cuotv seix zipv mbuo haih duqv zipv deix zingh nyeic fai oc. Nor mbuo daux gaux, laanh daux gaux weic laanh oc, laanh daux gaux weic jienv laanh oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor yiem ih muonz oc, mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv borqv jienv mbuo hoqc nyei Ging-Sou zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv mingh oc. Yiem naaiv deix caamx nor mbuo duqv buatc taux oc, Saulo Hungh nyei maengc caux Ndaawitv Hungh nyei maengc gengh benx nyungc zeiv njaaux duqv mbuo camv haic gauh kaeqv. Hnangv nor ih muonz mbuo yaac buatc taux gorngv dongh weic Saulo Hungh dongh ninh, Tin-Hungh liepc ninh daaih liuz aeqv, ninh maiv ziepc zuoqv muangx Tin-Hungh nyei waac, gan longx Tin-Hungh. Hnangv nor nor mbuo buatc gorngv Tin-Hungh tuix ninh nyei weic. Hnangv nor ih muonz mbuo buatc taux jiex daaih wuov norm leiz-baaix tov zuiz yie mv duqv bieqc. Hnangv nor jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv buatc taux gorngv Saulo nyei hungh, Saulo nyei hungh weic duqv zuqc tuix mi'aqv oc. Hnangv nor ih muonz a'dangh mbuo buatc taux dongh wuov fin-saeng mbenc jienv daaih njaaux nyei Ging-Sou mbuo buatc taux gorngv Saulo Hungh ninh zuqc daix daic oc. Hnangv nor ninh zuqc daix daic liuz aeqv, Ndaawitv Hungh yaac duqv Tin-Hungh liepc ninh faaux oc. Hnangv nor yaac orn ninh zoux hungh. Hnangv nor ih muonz nyei Ging-Sou mbuo juangc jienv oc. A'dangh mbuo juangc jienv hoqc mangc gaax oc. Ih muonz nyei Ging-Sou aengx hnangv nor haih njaaux taux mbuo. Hnangv nor ndaangc mbuo jiez gorn oc. Hnangv nor tov ga'naaiv fin-saeng oc, aengx dorh mbuo jiez gorn daux gaux weic oc ih muonz nyei Ging-Sou fih hnangv nyei oc. Aengx daux gaux weic hnamv daaih mienh muoz camv nyei dongh mbuo duqv zipv fienx haiz fienx ziex dauh dongh ninh mbuo oc maaih lamh mun fai oc tov Tin-Hungh ganh tengx goux beu dorh. Liuz laengz jeiv nyei gauh kaeqv wuov gu'liemh fin-saeng, mbuo jangx taux mbuo nyei yietc dauh fin-saeng, mbuo mienh nyei mbu'ndongx yietc dauh fin-saeng oc, ninh nyei maa gox aqv duqv nzuonx seix mingh oc. Hnangv nor dangh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv mbenc jangx oc wuov yinh nyei fai oc. Hnangv nor tov daux gaux oc, daux gaux weic Meih Seng oc, Meih Seng fin-saeng jiex daaih i buo hnoi naaiv oc, ninh maa duqv 80 lengh hnyangx aqv, liuz duqv nzuonx mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem mi'aqv. Hnangv nor hnamv daaih yinh zong yaac duqv liuc leiz mbenc ziangx nyei fai. Hnangv nor tov daux gaux weic oc, daux gaux weic Meih Seng fin-saeng nyei maa liuz, daux gaux weic Meih Seng ninh mbuo nyei hmuangv doic oc, ninh mbuo maaih nauz maaih muoz-doic camv dauh nyei, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv oc, tov Tin-Hungh ganh orn hnyouv bun taux naaiv deix oc mienh muoz oc. Liuz aeqv, mbuo aengx daux gaux weic caux camv dauh nyei dongh ninh mbuo yaac fih hnangv nyei oc butv baengc dongh mbuo duqv haiz fienx hiuv fienx oc. Maaih deix butv ma'lengc fai yiem piom yiem haaix ndau fai butv sin mun mienh gox baengc fai oc, ziex nyungc ziex dauh. Hnangv naaiv nor mbuo yaac jangx taux daux gaux weic ninh mbuo oc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun ga'lienh fin-saeng oc. Laaih, ndau wuov maaih, yie tov tipv deix ndau wuov, maaih dauh fin-saeng heuc, laaih hiuv duqv ninh mbuox, ninh la'kuqv ninh mienh mbuox mingh, heuc Jiex Laa Porn wuov, ninh mienh mbuox heuc naaiv nor, yiem Mungv Naan, yiem haaix ndau? Yiem Mungv Naan wuov. Ninh benx ndau wuov bieiv wuov oc, Mungv Naan maaih mbuo Giduc mienh yietc guanh heuc bieiv. Ninh mbuo heuc Jiex Laa, mv zeiz Jiex Laa Porn oc. Haaix? Jiex Laa Porn. Heuc hnyouv nor? Jiex Laa Porn baac zou haic. Jiex Laa Porn baac zou. Ninh buangh zuqc ndau wuov, ninh mbuo mingh hnangv gorngv buangh zuqc. Nor mbuo gorngv daux gaux weic baac zou oc, baac zou ninh buangh zuqc jiuv mun nyei jauv, jiuv mun nyei jauv. Ninh buangh zuqc kouv nyei jauv lorqc laah, ninh buangh zuqc kouv nyei jauv. Buangh zuqc jiuv mun nyei jauv, daux gaux weic deix ninh. Aengx daux gaux weic deix ndau wuov laah, daux gaux weic deix mv deix i ziex hnoi ndau wuov mbuo m'sieqv dorn nyei mienh nyei wuic yiem Taiv deic wuov oc. Aav lamh taux nor ndau wuov yie buatc ziex norm guoqv nyei mienh cuotv jauv aqv. Yiem Meiv Guoqv nyei mienh ninh mbuo cuotv jauv daaih aqv. Liuz nor aengx caux ziex norm guoqv nyei ndau wuov m'sieqv dorn ninh mbuo tov ndau wuov visa wuov fai aengx zoux passport wuov, yaac dauh baiv yaac zoux ziangx aqv, mbenc jienv oix cuotv jauv aqv. Se haiz longc hnyouv haic, buatc naaiv se buatc kouv nyei aqc nyei qangx, mv baac buatc ndongc maaih hnyouv nyei daaih. Naaiv se mbuo tov Tin-Hungh dorh jauv yaac tov Tin-Hungh tengx jienv deix mienh muoz. Maaih caux norm guoqv nyei oc, maaih caux norm guoqv nyei daaih, daaih naaiv Taiv deic. Zeiz nyei, zeiz nyei oc. Ninh mbuo ih hnyangx nor gengh daaih duqv m'sieqv dorn nyei wuic jorm hoc oc. Yiem Meiv Guoqv maaih 40-50 dauh nor oc, yiem Janx-Zei Guoqv yaac maaih 28 dauh. Hnangv naaic nor, yiem Laauv deic nyei hnamv daaih maaih 40-50 dauh. Aengx caux jienv Taiv deic nyei, Taiv deic nyei zuqc daaih camv deix oc. Taiv deic nyei oc, nor daaih, Taiv deic nyei nor 100 200, benx nor mbuo zorpc jienv njiec maaih 300 400 nyei m'sieqv dorn oc, dongh mbuo juangc jienv koi wuic yiem huaav domh zuangx dorngx oc. Yiem mbuo Meiv Janv deic domh zuangx dorngx wuov 29, 30, 31 yiem naaiv 10 hlaax naaiv oc. Nor mbuo yaac daux gaux weic ninh mbuo oc. Yie aengx tov fin-saeng daux gaux weic deix weic zuqc ndau wuov ninh mbuo m'sieqv dorn guanh, ndau wuov mbenc gong nyei mienh nyei bieiv heuc mbuo dienx taaih nyei mienh mingh zoux cuotv, bungx cuotv yiem naaiv dienx taaih naaiv. Ninh mbuo gorngv weic zuqc ndau wuov maaih m'sieqv dorn camv haic yiem ziex norm guoqv oix daaih mv haih duqv daaih, weic zuqc mv zeiz zinh nyaanh nyei jauv, mv baac weic zuqc ziangh hoc, yaac weic zuqc ndau wuov sou-zeiv nyei jauv naaiv za'gengh aqc nyei nor, ninh mbuo haih duqv daaih nor se heuc tov bungx cuotv naaiv dienx taaih, tov dienx taaih nqaapv cuotv deix wuic nyei gong, zunh doz nyei jauv fai nzung nyei jauv hnyouv bungx cuotv nor. Naaiv yie mbuo mbenc jienv nyei oc mienh muoz, tov meih mbuo tengx jienv daux gaux weic, yaac tov fin-saeng tengx jienv daux gaux weic. Yie mbuo mbenc jienv nyei, yie mbuo dienx taaih nyei gong mienh, yie mbuo mingh duqv biaa juqv laanh tengx mbenc norm gong. Liuz naaiv aengx maaih Jepv, yiem Meiv Guoqv yaac daaih tengx jienv. Jepv nyei mienh mbuo heuc naaiv laah, tov zuiz. Heuc nduov, domh mienh mbuo heuc Fu'jiem, juov mbuo heuc Hanc Dorngh aqv. Hanc Dorngh, zeiz Hanc Dorngh fai Fu'jiem oc, ninh yaac daaih tengx jienv. Ninh hnamv daaih mienh muoz haih duqv buangh, haih duqv buatc yiem naaiv dienx taaih nyei oc. Naaiv jangx jienv daux gaux weic, jangx jienv tengx zimh jienv. Naaiv se laengz zingh mbuo naaiv. Mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih nyei en. Nduov, yie mbuo jangx jienv yiem baamh gen nyei ziangh hoc nor, yie mbuo maaih ziex nyungc daaih zanc-zanc daaih nyauv yie mbuo. Hnangv ih ndorm yie mbuo mbenc jienv bieqc Zoom mv baac nduov, yie mbuo nyei gong-mienh maaih deix yaac nduov internet mv benx naaic bieqc mv duqv. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo caux hiuv duqv gorngv mv benx haaix nyungc, maaih Ziouv caux yie mbuo yiem nyei, Ziouv ganh goux nzengc nyei nyungc nyei. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo ih naaiv lengc jeiv nyei yaac oix tov Ziouv tengx yie mbuo ih ndorm nyei mienh muoz caux jienv yie mbuo ganh fih hnangv nyei. Nduov lengc jeiv nyei gorngv taux naaiv leiz-baac wuov orqc liuz, Ziouv aac, nduov ninh nyei jauv, ninh nyei buangh nyei jauv se aqc nyei, mv baac Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx ninh mbenc ninh nyei jauv haih sung, tengx ninh hnyouv nangc nzauh, tengx ninh haih duqv longx mingh. Ziouv aac, maiv gan dongh wuov jaiv nzauh nyei Ziouv, tengx mbietc nyei nyungc sic nyei Ziouv, Ziouv aac, nyungc-nyungc maiv haih zoux duqv nyei. Tov Ziouv tengx ninh oc, Ziouv aac, orn ninh nyei hnyouv. Liuz yaac jiex mingh aengx taux jienv naaiv ndau wuov m'sieqv dorn nyei wuic, yie mbuo ganh yaac a'hneiv haic. Yie mbuo naaiv Meiv Guoqv yaac duqv mingh camv dauh nyei caux jienv bieqc wuic, mv gunv yie mbuo ganh yiem naaiv mv duqv mingh, mv baac caux jienv a'hneiv, caux jienv dongh mingh mbenc wuic nyei mienh, mbenc gong nyei mienh, taaih deic koi hnyouv mbenc norm wuic nyei mienh, Jaav-Zei Guoqv caux jienv daaih, Laauv deic caux jienv daaih. Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv haic ndau wuov, se gorngv maaih ziex norm dorngx yiem Taiv deic yaac, yiem Go yaac maaih, yiem Fatv yaac maaih, mbenc jienv mingh bieqc norm wuic. Jaav-Zei yaac fih hnangv nyei, gauh go zuqc jiex ndaaih jiex koiv bieqc cingx daaih daaih, jiex ziqc guoqv nyei bieqc Taiv deic daaih weic koi norm wuic. Laauv deic yaac fih hnangv nyei, zuqc jiex ndaaih, jiex gapv-jaaix bieqc Taiv deic. Yietc zungv hnangv naaiv zoux weic zuqc yietc zungv ngorc oix hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv, oix hiuv Ziouv nyei leiz-latc, Ziouv nyei Ging-Sou daaih weic tengx yie mbuo yiem seix zaangc, yiem naaiv baamh gen haih muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac zoux. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv dauh dauh daaih bieqc wuic nyei mienh, yiem Jaav-Zei Guoqv, Laauv Guoqv, Taiv Guoqv, mv hiuv duqv maaih Canada maaih daaih mv maaih mv bei mv baac Faa^laangx Deic-Bung yaac mv hiuv dingc, mv baac yiem Meiv Guoqv yaac maaih. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx dauh dauh mingh ndaamv-jauv. Ninh mbuo nyei sou yaac mv nyauv ninh mbuo, mbuo bieqc guoqv yaac mv nyauv. Ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-dorngh ninh mbuo mbenc jiez daaih haaix nyungc, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo nyungc-nyungc longx nyei, lengc jeiv nyei yaac tengx jienv ninh mbuo daaih taux bieqc wuic nyei ziangh hoc, yietc zungv yaac mv maaih baengc nyei jauv daaih hoic ninh mbuo, tengx ninh mbuo za'gengh duqv ninh mbuo mbenc nzoih hnyouv, tengx ninh mbuo ging jienv hnyouv bieqc norm wuic liuz, tov Ziouv koi ninh mbuo nyei hnyouv zipv Ziouv nyei waac, yangh wuov Maaih Jiem fin-saeng daaih, Muangx Zou fin-saeng mingh caux Jiem Liuz Zanc fin-saeng, yaac caux maaih camv dauh nyei juangc jienv njaaux beiv mbuo mv hiuv dingc, mv baac maaih zingh ginx maaih haaix nyungc maaih nyungc-nyungc aac, Ziouv aac, tov Ziouv ganh zoux gong yangh nyungc-nyungc jauv mingh tengx ninh mbuo, tengx ninh mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei waac nzuonx mingh, yaac aengx haih taan bun jiu-baang doic, haih taan bun dongh mv sienx nyei mienh, bun yietc zungv haih duqv, mv gunv m'sieqv m'jangc fai, haih duqv jorm hnyouv daaih aengx jaa lorz Ziouv Tin-Hungh, jaa fu-sux Ziouv, bun ninh mbuo nyei maengc Ziouv. Ziouv aac, tengx jienv ninh mbuo lengc jeiv nyei buo dauh fin-saeng, njaaux nyei fin-saeng. Tov Ziouv Singx Lingh ganh zoux gong, tov Ziouv ganh, tov Ziouv ganh nyei waac yangh ninh mbuo daaih, ziouc haih tengx duqv yie mbuo bieqc wuic nyei mienh, orn duqv ninh mbuo hnyouv, tengx ninh mbuo haih duqv fingx daaih yiem Ziouv, dorh ziqc Ziouv nyei en oc, jorm hnyouv daaih yiem Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Yaac nduov, maaih deix m'jangc dorn yaac mingh caux jienv mbenc norm wuic hnangv. Naaiv Zanc Fei fin-saeng caux naaiv dienx taaih nyei gong nyei team, maaih camv dauh nyei mingh caux jienv mbenc. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx jienv mbenc norm dorngx norm wuic bun yie mbuo buatc se za'gengh jienv nyei, za'gengh benx hlo nyei jangv nyei gong, weic zuqc koi wuic yiem Taiv deic. Mv baac ih zanc yie mbuo maaih ih jaax nyei nduov media, ih jaax nyei technology daaih, ziouc haih bun taux buangv lungh ndiev nyei. Ziouv aac, tov Ziouv oc, tengx jienv fin-saeng mbuo mbenc norm gong, internet nyei jauv, ninh mbuo nyei equipment nyei jauv, mv maaih haaix nyungc nyauv tengx ninh mbuo cuotv duqv daaih bun yie mbuo yiem Meiv Guoqv, yiem Taiv deic, Laauv deic, Jaav-Zei Guoqv, Zong Guoqv, maiv duqv mingh nyei mienh, mv baac haih duqv caux jienv mangc. Ziouv aac, sienx jiez gorngv Ziouv oix longc naaiv daaih fingx jiex m'sieqv dorn nyei wuic, tengx m'sieqv dorn jorm hnyouv, liemh yie mbuo m'jangc dorn yaac haih jorm hnyouv daaih, jaa jorm hnyouv fu-sux Ziouv mingh wuov douh oc. Ziouv aac, aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv dongh wuov, dongh wuov maaih baengc nyei, mv baac ninh mbuo yaac mv duqv bieqc naaiv gorngv taux mbuox yie mbuo mv duqv fiev, m'zeiz ziouc fiev nyei mbuo yaac mangc mv hingh fai. Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv dauh dauh qiemx zuqc nyei. maiv gunv baengc fai sic fai hmuangv doic jauv fai gong nyei jauv fai sienx fim nyei jauv, Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yaac tengx jienv yie mbuo, lengc jeiv nyei yie mbuo buo dauh yaac fih hnangv nyei. Ih ndorm yaac fuqv fin-saeng horpc zuqc njaaux yie mbuo mv baac weic naaiv internet nyei jauv ninh bieqc duqv liuz yie mbuo buo dauh juangc jienv borqv jienv mingh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en mbuo hnangv naaiv. Dorh ziqc Ziouv aac, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laanh deix yie bungx naaiv faaux nor meih, ndau wuov ih muonz mbuo tengx jienv zeiz fai? Hnangv nor duqv youh ga'kaeqv hnangv nor, hnangv nor mienh muoz dangh oix ga'kaeqv mbenc jienv wuov slide bungx faaux daaih liuz laengz jienv nyei. Mbuo bun mbuo duqv hnamv deix lorqc, bun mbuo duqv hnamv deix liuz zorqv naaiv deix i dauh hungh orqc nyei nyungc zeiv gorngv taux Saulo Hungh nyei nyungc zeiv caux jienv Ndaawitv Hungh nyei nyungc zeiv, dongh buatc Tin-Hungh ganh duqv ginv ninh mbuo, Tin-Hungh ganh duqv orn ninh mbuo daaih liuz, dongh Tin-Hungh buangv hnyouv nyei, dongh bou dongh ninh ginv daaih fai Tin-Hungh duqv ceix en ceix fuqv dongh ninh ginv daaih nyei mienh liuz caux dauh baav mienh fai orqc hnangv lengc jeiv nyei Saulo Hungh orqc, dongh Tin-Hungh ganh gunv ginv ninh daaih mv baac nqa'haav ninh aengx zuqc tuix weic mingh weic zuqc hnyungv, weic zuqc ninh ceng-hlo zoux maux, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mbuo buatc taux Ndaawitv Hungh nyei maengc nor gengh Tin-Hungh liepc ninh, Tin-Hungh orn ninh, Tin-Hungh ginv ninh. Yiem gorn orqc taux setv mueiz ninh gengh muangx Tin-Hungh nyei waac. Orqc hnangv naaic nor mbuo buatc gorngv Tin-Hungh ganh bou ninh, orqc Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun ninh. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo aengx daaih juangc jienv mangc gaax ih muonz nyei ninh mbuo maengc se hnangv haaix nor buangh zuqc haaix nyungc orqc, dongh yiem Ging-Sou nyei waac haaix nor mbenc jienv orqc. Hnangv naaic mienh muoz, ih muonz mbuo nyei houx-dauh lengc jeiv nyei gorngv taux orqc, orn Ndaawitv zoux Yu^ndaa nyei hungh. Jiex daaih mbuo jangx taux gorngv orqc, dongh wuov Saulo Hungh ninh ganh ceng-hlo zoux maux, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, Tin-Hungh tuix ninh weic. Liuz yiem wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh ganh heuc Saa^mu^en orqc mingh taux Jetc^si nyei biauv orqc, se Ndaawitv nyei die, heuc mingh orn orqc, mingh orn Ndaawitv daaih zoux hungh orqc. Yiem wuov norm ziangh hoc hnangv naaic nor wuov nzunc naaiv bingx jienv orn orqc, bingx jienv orn dongh wuov Saulo zuqc tuix weic mingh hnangv orqc. Liemh nzunc aeqv, dongh Saulo Hungh daic nyei, zuqc daix daic nyei. Hnangv nor nzunc aeqv, ninh mbuo gengh bungx laangc nyei. Hnangv nor mbuo mangc gaax yiem ih muonz Ging-Sou waac, mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor lengc jeiv nyei liuc leiz orn Ndaawitv zoux Yu^ndaa nyei hungh orqc. Hnangv nor mbuo mangc jienv oc, mangc gaax yiem naaiv da'yietv kang gorngv taux Saulo Hungh zuqc daix daic orqc. Hnangv naaic nor, yiem naaiv dongh ninh mbuo mborqv jaax yiem I^saa^laa^en Mienh orqc caux jienv Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax za'gengh mborqv duqv sei orqc, mborqv duqv hniev haic. Mbuo mangc gaax yiem naaiv norm qang, yiem naaiv norm ziangh hoc Saulo Hungh zuqc daix daic. Yiem naaiv Ging-Sou waac orqc gorngv Fi^li^saa^die Mienh caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. I^saa^laa^en Mienh yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei wuov ndaangc maengx biaux orqc, yiem Gin^mbo^aa Mbong zuqc daix daic. Fi^li^saa^die Mienh zuqc zunc zaaic Saulo caux ninh nyei dorn ziouc daix Saulo nyei dorn, Yo^naa^taan, Aa^mbi^naa^ndapc caux Maa^ki^shu^waa. Hnangv nor mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv dongh ninh mbuo zunc zaaic orqc, Saulo nyei dorn, Yo^naa^taan orqc, dongh wuov yietc dauh dongh caux Ndaawitv hnamv haic doic, zoux yietc dauh Ndaawitv nyei kuv doic, Yo^naa^taan wuov. Hnangv naaiv nor mbuo buatc taux gorngv weic ninh nyei die nyei zoux nyei jauv orqc, ninh die zoux nyei nyungc zeiv, nqa'haav setv mueiz ninh nyei dorn orqc, Yo^naa^taan, caux yiem ninh ga'hlen nyei mienh ziex dauh bou yaac fih hnangv nyei zuqc daix daic. Hnangv naaiv nor mbuo aengx mangc jienv mingh yiem Ging-Sou nyei waac, mborqv jaax nyei jauv gunv zoux gunv hlo yaac gunv zoux, gunv hniev jienv mingh orqc, gunv zoux gunv nitv jienv Saulo mingh. Buonv juang-zinx nyei mienh zunc zaaic buonv ninh mun duqv siang haic oc. Hnangv naaiv nor Saulo yaac zuqc wuov buonv juang-zinc nyei mienh buonv juang-zinc daaih buonv ninh dingx jienv aqv, gengh mun duqv seix haic. Saulo gorngv mbuox tengx ninh dorh mborqv jaax nyei wuoqc ginc wuov dauh, Baeng meih nyei nzuqc ndaauv nzopv yie maah! Nziex naaiv deix maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh daaih nzopv yie yaac huotv yie. Mv baac tengx Saulo dorh wuoqc ginc nyei mienh ba'laqc gamh nziex haic, maiv kangv zoux. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mbuo mangc gaax Saulo ninh, Saulo nyei tengx dorh wuoqc ginc nyei baeng sin-hlen mienh oc, mv kangv daix weic zuqc ninh za'gengh gamh nziex, ninh yaac mv oix daix Saulo Hungh. Hnangv naaiv nor Saulo Hungh ziouc zorqv ninh ganh nyei nzuqc ndaauv daaih orpv njiec nzuqc ndaauv gu'nguaaic. Hnangv naaiv nor gorngv ninh zuqc wuov Fi^li^saa^tie nyei buonv juang-zinc nyei mienh oc, buonv zuqc ninh mun duqv seix haic, bun cing gorngv mv lauh nor ninh mbuo Fi^li^saa^tie mienh oc zunc zaaic ninh fai daaih fatv ninh, weic zuqc buonv juang-zinc nyei se yiem go nyei buonv daaih oc zunc jienv ninh. Hnangv naaiv nor gorngv aav dangh ninh mbuo zunc zaaic ninh mun ninh biaux mv hingh aqv, hnangv haaix nor ninh daaih zuqc daix daic aqv. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor ninh ziouc naaic nor baeng ninh ganh oc, ninh ziouc zorqv ninh nyei nzuqc ndaauv daaih ninh ganh orpv njiec mingh. Hnangv nor ninh ganh ziouc naaic daic mi'aqv. Hnangv naaiv nor, naaiv mbuo buatc taux gorngv Saulo za'gengh zuqc daic aqv. Hnangv nor Saulo za'gengh daic nyei aqv. Yiem gorn dongh Tin-Hungh ganh liepc ninh, bun ninh duqv maaih qangx duqv zoux I^saa^laa^en Mienh nyei daauv dauh hungh oc, maaih mengh haic oc. I^saa^laa^en nyei fingx da'yietv dauh hungh se Saulo Hungh. Liuz aeqv, naaiv dauh hungh ninh yaac hnangv nor, da'yietv dauh hungh zuqc liepc daaih mv baac nqa'haav ninh ziouc naaic oix zuqc hnangv nor daic mi'aqv. Hnangv naaiv nor Tin-Hungh ganh aengx hnangv nor liuc leiz mbenc jienv gorngv I^saa^laa^en Mienh mangc gaax ninh mbuo aengx maaih da'nyeic dauh hungh, da'faam dauh hungh. Manc-manc mbuo mangc jienv mbuo aengx haih hiuv duqv yietc nyeic aengx borqv jienv mingh. Hnangv nor nor mbuo mangc gaax, Ziouv mbuox Ndaawitv mingh He^mbo^lon Zingh mangc gaax mingh naaic zoux haaix nyungc. Naaiv deix sic jiex liuz, Saulo Hungh zuqc daix daic aqv. Liuz aeqv, caux jienv ninh nyei dorn, ninh nyei sin-hlen mienh, ninh nyei baeng oc, ziex dauh yaac zuqc daix daic. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Ndaawitv naaic Ziouv, Yie horpc zuqc mingh, yie horpc zuqc mingh. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Ndaawitv naaic Ziouv, Yie horpc zuqc mingh Yu^ndaa nyei yietc norm zingh fai? Ziouv gorngv, Gunv mingh aqv. Ndaawitv aengx naaic, Oix zuqc mingh haaix norm zingh? Ziouv dau, He^mbo^lon Zingh. Ziouv mbuox Ndaawitv mingh He^mbo^lon Zingh. Hnangv nor mbuo mangc gaax, mingh taux He^mbo^lon Zingh zoux haaix nyungc, maaih haaix nyungc sic cuotv yiem wuov He^mbo^lon Zingh. Yu^ndaa Mienh ziouc daaih taux He^mbo^lon, He^mbo^lon longc youh orn Ndaawitv zoux Yu^ndaa nyei zeiv-fun nyei hungh nor. Ging-Sou waac gorngv, hnangv nor gorngv Ndaawitv ziouc dorh jienv oc, hnangv nor ninh mingh taux wuov, hnangv nor Yu^ndaa Mienh ziouc hnangv nor daaih taux He^mbo^lon oc, longc youh orn Ndaawitv oc zoux Yu^ndaa nyei hungh aqv. Hnangv nor mbuo mangc gaax oc, hnangv nor aengx borqv jienv mingh mangc gaax. Hnangv naaiv nor mbuo aengx borqv jienv mingh oc. Ndaawitv ziouc paaiv douc fienx mienh mingh lorz Yaa^mbetc Gi^le^aatc Mienh. Mangc gaax yiem naaiv, maaih mienh daaih gorngv mbuox Ndaawitv, Se Yaa^mbetc Gi^le^aatc Mienh zangx Saulo oc. Liuz yiem da'hmz wuov yiemc Ging-Sou nyei waac aengx hnangv nor borqv jienv mingh. Da'hmz wuov yiemc Ging-Sou waac ziouc, Ndaawitv ziouc paaiv douc fienx mienh mingh lorz Yaa^mbetc Gi^le^aatc Mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux longx bun meih mbuo nyei ziouv, Saulo, dorh ninh mingh zangx jienv. Naaiv mbuo buatc taux gorngv yietc nyungc nyei nyungc zeiv longx haic Ndaawitv nyei maengc. Mv gunv jiez gorn hnangv haaix ninh hnangv nor zoux longx bun Saulo Hungh, taux setv mueiz nyei qangx, setv mueiz nyei ziangh hoc, dongh Saulo Hungh zuqc daix daic liuz aeqv, zuqc dorh mingh zaangc jienv dongh dorh mingh dorh zaangc nyei, zorqv Saulo hungh nyei sei nyei mienh mingh zaangc. Hnamv daaih se gorngv benx ganh dauh nor nziex haiz qiex jiez haic orqc, weic zuqc aengx zorqv ninh nyei win-wangv dongh zoux ciouv zoux hoic lorz za'eix daix ninh jiex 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 nzunc nyei. Mv baac daaux nzuonx wuov Ndaawitv mv zeiz hnangv naaic nor zoux. Mbuo jangx taux gorngv Saulo Hungh dongh weic mienh tengx Ndaawitv nyei wuov deix orqc, Saulo Hungh daix daic camv liemh sai mienh orqc. Dongh wuov mbuo jangx duqv sai mienh tengx Ndaawitv liuz, naaiv deix sai mienh zuqc daix daic camv haic. Mv baac daaux nzuonx yiem naaiv Ndaawitv zoux nyei jauv nor, Ndaawitv aengx laengz zingh orqc, laengz zingh wuov deix wuov Gi^le^aatc nyei mienh orqc, dongh zaangc Saulo wuov, ninh mbuo se aengx laengz zingh orqc. Ndaawitv se gorngv aengx laengz zingh oc orqc, laengz zingh dongh dorh Saulo nyei sei mingh zaangc jienv orqc. Hnangv naaic nor, nor mbuo aengx mangc jienv mingh oc, mangc gaax aengx maaih haaix nyungc nyei jauv-louc aengx borqv jienv mingh. Ndaawitv buang waac Yaa^mbetc Gi^le^aatc Mienh. O, hnangv nor, yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, yiem naaiv da'luoqc, da'cietv Ging-Sou nyei waac aengx borqv jienv mingh gorngv, Ih zanc tov Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv yaac baengh fim nyei dorh meih mbuo. Yie yaac oix zoux longx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ih zanc meih mbuo oix zuqc henv daamv hlo nyei, weic zuqc meih mbuo nyei ziouv, Saulo, daic mi'aqv. Yu^ndaa Fingx nyei mienh zungv orn yie zoux ninh mbuo nyei hungh gunv ninh mbuo. Orqc, naaiv mbuo buatc taux gorngv Ndaawitv buang waac bun Yaa^mbetc Gi^le^aatc Mienh. Ninh mv zeiz zorqv Yaa^mbetc Gi^le^aatc nyei mienh daix nzengc orqc, hnangv Saulo zoux nyei jauv win. Mv baac daaux nzuonx orqc, Ndaawitv laengz zingh orqc, wuov Gi^le^aatc Mienh liuz mv gaux, Ndaawitv se aengx buang waac bun naaiv deix mienh dongh ninh mbuo zoux longx bun Ndaawitv nyei win-wangv orqc. Gengh zien nor, Ndaawitv mv funx Saulo benx ninh win-wangv lorqc. Se gorngv funx Saulo zuqc benx ninh win-wangv nor, da'yietv da'nyeic dongh ninh maaih qangx orqc, ziex nzunc dongh ninh horpc zuqc daix Saulo aqv, ninh zungv daix nyei orqc. Se gorngv ninh funx wuov dauh benx win-wangv, mv baac ninh funx Saulo, Ndaawitv hnangv haaix nor funx Saulo? Ninh funx gorngv Saulo se benx yietc dauh Tin-Hungh orn, Tin-Hungh liepc nyei mienh. Hnangv naaiv nor, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, naaiv yaac benx yietc norm nyungc zeiv bun mbuo duqv buatc, bun mbuo njaaux taux mbuo dongh Tin-Hungh nyei gong-mienh, dongh mbuo juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, mbuo mv hoic jaax, hnangv naaiv nor mbuo, hnangv naaiv nor mbuo mv hoic jaax, mbuo mv lorz sic bun doic bun jaax orqc. Hnangv naaiv nor mv baac mbuo hnangv nor laanh taaih laanh, bouh ninh mbuo, ceng ninh mbuo, laengz zingh ninh mbuo, liuz mv jaauv win bun ninh mbuo, mv zoux doqc bun ninh mbuo. Naaiv se Ndaawitv zoux nyei nyungc zeiv bun taux mbuo duqv buatc gorngv taux Tin-Hungh nyei gong-mienh fai Tin-Hungh orn daaih nyei mienh orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mbuo aengx mangc jienv mingh gaax orqc, orn Ndaawitv zoux zuangx I^saa^laa^en nyei hungh. Hnangv naaiv nor mbuo mangc gaax jangx duqv yietc kang yietc kang nyei duqv orn jienv mingh nor, mbuo aengx mangc gaax yiem naaiv Ging-Sou nyei waac aengx hnangv nor mbuox mbuo gorngv orn Ndaawitv zoux zuangx I^saa^laa^en nyei hungh nor orqc. Zuangx I^saa^laa^en Mienh mingh He^mbo^lon gapv zunv yiem Ndaawitv wuov. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo m'daaih juangc meih nyei nziaamv-fei. Hnangv naaiv nor, zuangx I^saa^laa^en Mienh baeqc fingx buangv hnyouv zipv Ndaawitv Hungh orqc. Zinh ndaangc a'jang mbuo duqv doqc da'yietv liuz, hnangv naaiv nor mbuo aengx doqc jienv da'nyeic mingh oc. Yiem naaiv Ging-Sou waac gorngv, Zinh ndaangc maiv gunv Saulo zoux hungh gunv yie mbuo nyei ziangh hoc, se dongh meih dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc cuotv mborqv jaax Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, gorngv mbuox meih, Meih zungv oix zoux yie nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, hnangv naaiv, hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh nor. meih yaac duqv zoux hlo gunv ninh mbuo. Naaiv yaac buatc taux gorngv yietc doqc Ging-Sou nyei waac duqv bun taux, bun hiuv gorngv I^saa^laa^en Mienh zungv hiuv dingc gorngv oc, Ziouv Tin-Hungh oix liepc Ndaawitv daaih, mv zeiz zoux Yu^ndaa hnangv, mv baac zoux I^saa^laa^en nyei yietc zungv 12 fingx. Hnangv naaic nor, jangx mbuo buatc jiez gorn gorngv dongh ninh mbuo liepc oc, se yietc wuov ndiev hnangv jangx gorngv wuov ndiev Yu^ndaa fingx, Yu^ndaa fingx dongh ninh mbuo bun nqoi daaih oc. Hnangv naaic nor, liuz aeqv, nqa'haav mv zeiz gorngv yiem Yu^ndaa wuov bung dongh ninh mbuo duqv liepc Ndaawitv zoux hungh hnangv. Hnangv nor yiem I^saa^laa^en Mienh 12 fingx oc, naaiv zuangx I^saa^laa^en baeqc fingx buangv hnyouv zipv Ndaawitv Hungh. Oc, naaiv bun cing gorngv ninh mbuo a'hneiv, ninh mbuo a'hneiv haic Ndaawitv, dongh Tin-Hungh ganh aengx liepc yietc dauh, aengx orn yietc dauh daaih bun I^saa^laa^en Mienh duqv zoux hungh se Ndaawitv. Hnangv nor I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo za'gengh a'hneiv buangv hnyouv oc, zipv Ndaawitv zoux ninh mbuo nyei hungh oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor mbuo aengx mangc jienv mingh oc, yiem naaiv I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox daaih taux He^mbo^lon, Ndaawitv Hungh wuov. Ndaawitv ziouc yiem He^mbo^lon dorng jienv Ziouv caux ninh mbuo liepc jiez ngaengc waac. Ninh mbuo yaac longc youh orn Ndaawitv zoux I^saa^laa^en nyei hungh hnangv Ziouv longc Saa^mu^en gorngv nyei waac. Mangc gaax Saa^mu^en gorngv nyei waac, dongh ninh mbuo duqv, Saa^mu^en duqv zunh daaih oc, gorngv daaih nyei waac se duqv zoux ziangx oc. Hnangv naaic nor mbuo ga'kaeqv yietc zungv nyei slide nzengc nyei fai? Mbuo naaiv oc laah. Oc, hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc. Hnangv nor mbuo duqv buatc taux gorngv oc, yietc kang jiex yietc kang yiem naaiv oc, I^saa^laa^en nyei oc zuangx mienh oc, gox daaih taux oc He^mbo^lon, Ndaawitv Hungh wuov. Hnangv nor ninh mbuo yietc zungv oc ziouc hnangv nor zorqv youh daaih orn Ndaawitv oc. Hnangv naaic nor orn Ndaawitv zoux I^saa^laa^en nyei hungh. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo buatc taux gorngv oc, yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang weic haaix diuc? Weic Ndaawitv zoux hnyungv, Ndaawitv duqv benx da'nyeic dauh I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, se weic zuqc da'yietv dauh se Saulo Hungh oc, mv ziepc zuoqv hnyouv, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic nor ninh nyei weic zuqc tuix mingh oc. Hnangv naaic nor liuz aeqv, nqa'haav dongh wuov mbuo buatc taux gorngv dongh Tin-Hungh aengx liepc Ndaawitv se Saulo oc, ninh nyei maengc zuqc guangc, ninh nyei dorn nyei maengc, ninh nyei yiem hlen nyei maengc oc, yaac zuqc guei seix. Mbuo buatc taux gorngv yietc nyungc nyei nyungc zeiv oc, mbuo buatc taux gorngv mbuo zoux waaic nyei jauv oc, mv zeiz hoic zuqc mbuo ganh hnangv oc, mv baac hoic zuqc dongh mbuo hnamv nyei mienh oc, ninh ganh nyei dorn, hoic zuqc yiem hlen nyei mienh oc, hoic zuqc ziex ziex dauh mienh. Naaiv se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux zuiz oc, mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, naaiv yaac fih hnangv nyei hoic zuqc mbuo, hoic zuqc mbuo hmuangv doic nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc. Mv baac mbuo buatc taux gorngv Ndaawitv nyei nyungc zeiv za'gengh longx haic oc, hnamv Tin-Hungh oc, hnangv naaic nor muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh a'hneiv ninh, Tin-Hungh ganh aengx ceix en ceix fuqv ninh, Tin-Hungh ganh liepc ninh faaux daaih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Liuz I^saa^laa^en Mienh nyei hungh yaac a'hneiv haic oc. I^saa^laa^en nyei fingx yaac a'hneiv haic oc, a'hneiv haic dongh Ndaawitv duqv faaux daaih zoux ninh mbuo nyei hungh oc. Hnangv naaic nor yie duqv jiez gorn gorngv deix taan deix hnangv naaiv liuz, mangc gaax Guliemh Fin-Saeng mbuo, Kai Fuqv Fin-Saeng mbuo maaih hnyouv aengx tipv deix oc. Guliemh Fin-Saeng aac. Laengz zingh oc, laengz zingh Fin-Saeng Ceng oc, nduov, tengx mbuo doqc yaac tengx porv mengh deix jauv nor, nduov mbuo buatc za'gengh longx haic nduov. Ih zanc naaiv orn Ndaawitv Hungh nyei jauv nor, se gorngv mbuo mangc maaih muonc nyei nor hnangv gaax maiv maaih haaix nyungc lengc jeiv ndongc haaix kungx orn ninh zoux hungh, mv baac mbuo mangc jienv daaih nor, za'gengh maaih ziex nyungc tengx mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo horpc zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo nyei maengc Tin-Hungh longc. Jiez gorn naaic Saulo ninh korv-fiqv nyei lorqc, ninh jiez gorn ninh hnamv Tin-Hungh, mv baac yiem dongh mbuo duqv gorngv jiex daaih nyei ziangh hoc ninh duqv yietv Ninh yietv maaih qaqv, ninh yietv maaih lingc, ninh mborqv jaax yaac mborqv duqv hingh. Win-wangv yaac mv noic duqv ninh nor, ninh jiez gorn zoux maux. Ninh mv jangx taux gorngv ninh hingh duqv hingh naaic Tin-Hungh nyei qaqv bun ninh, Tin-Hungh tengx ninh, ninh mv jangx. Ninh jiez gorn mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz aeqv, Tin-Hungh buatc Saulo naaic maiv muangx ninh nyei waac mi'aqv, buatc ninh nyei hnyouv mv zuqc mi'aqv. Liuz aeqv, Tin-Hungh ziouc tutv ninh nyei hungh weic njiec, ninh mv duqv zoux hungh. Yiem nduov Da'yietv Saa^mu^en 13 zaang 14 yiemc wuov ninh, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh lorz duqv dauh aengx hnyouv aengx gauh longx Saulo, liuz aeqv, zoux ninh borqv ninh nyei gong zoux hungh mingh wuov douc. Naaiv se Ndaawitv Hungh aqv. Liuz Ndaawitv Hungh yaac buatc yietc dauh dongh wuov, Ndaawitv nduov Saulo Hungh naaic ninh zoux jienv mingh mv gunv Saa^mu^en mbuox Saulo gorngv, laaix Saulo Hungh zoux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, Tin-Hungh mv longc ninh mi'aqv. Tin-Hungh bun ganh dauh zoux ninh nyei, zueiz ninh nyei weic mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh hnyouv maiv longx, ninh nyei mueic jieqv wuov norm hnyouv jaa camv jienv mingh aqv. Liuz zoux ziex nyungc nyei, mborqv jaax yaac maiv hingh, zoux haaix nyungc yaac mv hingh, zoux haaix nyungc yaac gamh nziex aqv. Ninh weic zuqc Tin-Hungh mv caux ninh yiem, maiv Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh aqv. Tin-Hungh maiv beu ninh, maiv nzie ninh aqv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh za'gengh jaa zoux waaic, dongh jiex daaih wuov nzunc mbuo yaac gorngv taux ninh buangh nyei sic, ninh zungv horpc zuqc nyiemc zuiz. Ninh horpc zuqc nduov tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz aengx caux Tin-Hungh zoux horpc. Tin-Hungh mv tiuv ninh nyei waac, nziex Tin-Hungh mv bun aengx bun da'nqaang ninh nyei wuic aqv, bun ninh zoux hungh aqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix guangc ninh nyei zuiz. Hnamv daaih ninh ndongc haaix zungv ninh nyiemc zuiz naaic ninh zungv duqv gauh longx. Mv baac ninh daaux nzuonx aengx jaa zoux dorngc Tin-Hungh hnangv. Ninh mingh lorz wuov gaanv hei nyei m'sieqv dorn, zoux deix ziex nyungc dongh wuov Tin-Hungh nzorng haic, Tin-Hungh nouz haic, gamh nziev haic nyei jauv daaih doix-dekc Tin-Hungh. Hnangv naaiv, ninh hnangv nor se daaih buangh deix ziex nyungc jauv, ninh nyei setv mueiz za'gengh hnangv nor nzauh zuqc daic, nduov zuqc baeng mborqv, nduov Fi^li^saa^die nyei baeng mborqv ninh, mborqv yaac mv hingh. Liuz aeqv, ninh ganh zungv mv noic duqv ninh ganh daic, oix zuqc mbuox ninh nyei wuov, ninh nyei ndaam nzuqc ndaauv nyei bou tengx ninh dorh mborqv jaax jaa-muotc nyei bou, mv baac jaa-muotc nyei bou yaac gamh nziex Tin-Hungh nyei, gamh nziex maiv zoux dorngc Tin-Hungh, gamh nziex maiv zoux dorngc ninh mbuo nyei I^saa^laa^en Mienh nyei haaix nyungc. Ninh mbuo, ninh ganh nyei hungh diex, ninh maiv laengz daix ninh ganh nyei hungh diex. Naaiv ninh, Saulo, ninh oix zuqc daix ninh ganh. Naaiv za'gengh korv-fiqv nyei orqc. Se gorngv Saulo ninh maiv zoux dorngc Tin-Hungh, ninh taaih Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc nor, ninh zungv mv zuqc hnangv nor, mv zuqc daix ninh ganh, hoic ninh ganh nyei maengc ndaangc. Mv gunv ninh ganh maiv hoic ninh nyei maengc, mv baac daaih ninh daaih mv lauh lorqc, ninh nyei win-wangv daaih daix ninh. Naaiv se ninh mv oix ndortv norm mengh, ninh hnangv naaic zoux. Mbuo mingh mangc taux Ndaawitv. Ndaawitv nor, jangx wuov yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh lorz buatc dauh mienh gauh longx Saulo, hnyouv gauh horpc Saulo. Nduov Janx-Meigaa nyei waac naaiv ninh gorngv, a man after God's own heart. Mbuo hnamv taux naaic naaiv za'gengh oix haic nduov. Ninh gorngv, lorz duqv dauh mienh, ninh nyei hnyouv gan jienv Tin-Hungh nyei hnyouv mingh, ninh nyei hnyouv hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv nor. Naaiv naaic mbuo dauh dauh mienh gengh oix zuqc zuotc, oix zuqc nduov, mbuo longc mbuo nyei qaqv lorz nyei hnyouv hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv haaix nor. Mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix zungv mbuo oix zuqc doqc mbuo nyei Ging-Sou, hiuv duqv mbuo nyei Ging-Sou liuz aeqv, Ging-Sou njaaux nyei jauv naaic mbuo oix zuqc zoux, mbuo oix zuqc hoqc zoux. Maiv gunv aqc mv baac mbuo hoqc zoux jienv mingh, Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv gauh camv jiex nor, mbuo hiuv duqv gorngv dongh wuov longx nyei sic mbuo zunc jienv mingh, dongh waaic nyei orqv nyei sic mbuo simv nqoi wuov deix orqc. Liuz aeqv, mbuo haaix zanc yaac bangc jienv Tin-Hungh mingh nor duqv aqv. Maiv gunv Tin-Hungh hnangv naaic gorngv ziangx, Saa^mu^en orn ziangx Ndaawitv mi'aqv. Mv baac Ndaawitv ninh yaac sueih binc Tin-Hungh longc ninh nyei maengc nqoi hnyouv nqoi eix bun Saa^mu^en orn ninh. Daaih liuz ninh mv zeiz jiez gorn yietv orn liuz ninh ziouc duqv zoux hungh diex aqv. Mv baac ninh oix zuqc zuov ziex hnyangx nyei, oix zuqc diev ziex nyungc kouv nyei. Mv gunv ndongc haaix kouv ndongc haaix aqc, hnangv mbuo nor nziex mbuo maaih ziangh hoc ngopv lorqc. Hnangv mbuo zoux Ndaawitv naaiv gorngv, Ziouv aac, meih orn yie mi'aqv mv zeiz? Meih bun meih nyei sai mienh orn yie mi'aqv mv zeiz? Yie duqv zoux hungh diex naaic caux zanc duqv zoux nduqc naaiv kouv, oix zuqc biaux, oix zuqc diev nduqc naaiv kouv orqc. Hnamv daaih gorngv mbuo nor, mbuo haih hnangv naaic ngopv. Mv baac Ndaawitv ninh hnangv naaic zoux. Ninh diev jienv mingh, ninh bangc jienv Tin-Hungh mingh, hnoi-hnoi tov Tin-Hungh tengx jienv ninh, bun ninh yiem win-wangv nyei buoz-ndiev cuotv daaih orqc. Naaiv mbuo buatc ninh borngz jienv mingh, bangc jienv Tin-Hungh mingh, taux ziangh hoc Tin-Hungh ziouc bun ninh duqv zoux hungh dongh naaiv kang naaiv aqv. Naaiv za'gengh longx haic nduov, oix orn mbuo dauh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv lorqc. Nduov mbuo maaih ziex dauh zoux ziex nyungc gong. Jang mbuo gorngv taux mbuo daux gaux weic mbuo nyei gorngv zanc fin-saeng mingh njaaux mienh lunx mienh yiem wuov Nyei Laai Saengv orqc. Liuz ih zanc naaiv mbuo yaac gorngv taux, jang mbuo yaac gorngv taux m'sieqv dorn nyei wuic. Mbuo yietv naaic bieqc naaiv, mbuo yaac bieqc taux jiu-baang, mbuo buatc maaih ziex nyungc, ziex yiemc mienh nyei juangc jienv zoux naaiv deix gong. Nziex mbuo dauh dauh naaic, mbuo mbenc gong nyei mienh ni, dorh jiu-baang nyei mienh ni, dorh fu'jueiv ni, dorh nzung ni, mv maaih haaix dauh orn mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei mienh dengv, jiu-baang nyei mienh gox orn hnyouv mbuo. Mbuo gorngv maaih haaix dauh orn naaic mv zeiz lorqc. Da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh orn mbuo dauh dauh zoux gong nyei. Liuz aeqv, hnangv naaiv cingx daaih benx Ndaawitv nor, nduov I^saa^laa^en Mienh juangc daaih orn ninh zoux hungh. Mv baac ndapv wuov Saa^mu^en orn ninh jiez gorn daaih, nqa'haav ninh mbuo yietc norm fingx nyei mienh orn ninh zoux hungh. Mbuo nor se yiem mbuo nyei jiu-baang, nziex jiu-baang, maaih deix mbuo zoux gong camv nyungc nyei jiu-baang yaac mv zeiz za'gengh hnangv naaic mbenc haaix nyungc orn mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ginv mbuo nyei, Tin-Hungh orn mbuo nyei, liuz mbuo cingx daaih zoux jienv gong mingh orqc. Hnangv naaiv oix jangx jienv oc. Tov mbuo dauh dauh jangx jienv gorngv mbuo dauh dauh zoux nyei gong nyei nyungc jauv aqv, benx nduov Tin-Hungh jiex ndaangc liepc ziangx bun mbuo nyei. Liuz mbuo jangx jienv mbuo nyei maengc naaic sueih binc Tin-Hungh longc mbuo, mbuo mv zuqc nzaeng, mbuo yaac mv zuqc tuix bouc, mbuo mv zuqc hluotv nqaang, mv baac sueih binc Tin-Hungh longc haaix, mbuo zoux wuov deix gong. Hnangv nor mbuo ziouc haih bun nduov mbuo nyei maengc haih gan jienv Tin-Hungh mingh, Tin-Hungh yaac haih dorh jienv mbuo mingh wuov douc hnangv nor. Oc, da'nqaang bun fin-saeng oc, fin-saeng aac. Oc, laengz zingh oc, laengz zingh ga'linh fin-saeng oc, duqv aengx dorh mbuo daaih juangc jienv hnamv taux naaiv i dauh hungh nyei maengc oc. Se da'yietv dauh Saulo Hungh nyei maengc caux da'nyeic dauh oc, Ndaawitv Hungh nyei maengc. Gengh buatc nyungc zeiv gengh hnangv jangx gorngv doix-ngaanc jaax oc, doix-ngaanc jaax. Liuz mbuo buatc taux gorngv haaix dauh dongh Tin-Hungh buangv hnyouv, Tin-Hungh ceix fuqv oc, se Ndaawitv Hungh nyei maengc. Liuz aeqv, haaix dauh dongh wuov duqv faaux dangh hnangv oc, duqv faaux dangh weic hnangv. Liuz aeqv, Tin-Hungh yaac aengx tutv mingh, tutv ninh njiec mi'aqv. Ninh nyei dorn, ninh nyei jueiv yaac mv duqv aengx borqv jienv naaiv hungh weic, aengx borqv jienv mingh oc. Hnangv nor, hnangv nor, ih muonz nyei Ging-Sou duqv buatc deix haaix norm dorngx lengc jeiv nyei oix taan deix oc. O, laengz zingh oc laah, laengz zingh camv. Haiz nyei saah? Haiz nyei oc, ga'kaeqv. Ndau wuov, zien-zien aqv, mbuo jiez gorn hoqc Ging-Sou oc, yietc yiemc yietc yiemc fai borqv jienv daaih. Taux ih zanc nor se buatc orn taux orn Ndaawitv zoux hungh. Benx yietc norm laah, benx yietc norm qangx naaic za'gengh longc jienv gorx weic zuqc Ndaawitv duqv zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh naaic weic zuqc ndau wuov Tin-Hungh ginv daaih orn ninh zoux hungh. Ninh benx yietc dauh hungh za'gengh maaih mengh dauh mengh hoc haic nyei hungh oc. Mv zeiz gorngv hnangv dieh dauh hungh nyei aqv. I^saa^laa^en hiuv duqv gorngv ninh maaih hungh, I^saa^laa^en maaih hungh camv nyei, mv baac Ndaawitv naaic benx yietc dauh hungh za'gengh Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh yaac orn ninh, yaac ninh za'gengh benx yietc dauh hungh dongh ndau wuov hnangv gorngv benx, mbuo mienh gorngv benx yietc liuz nyei hungh fai? Mv zeiz yietc liuz nyei hungh, mv baac za'gengh benx I^saa^laa^en hungh naaic ndaauv gorngv, mv gorngv nqa'haav ninh jiex seix mingh, mv baac ninh corc yiem jienv ndau wuov I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv taux ih zanc. Ih zanc mbuo buatc maaih norm heix wuov, maaih norm juqv, norm wuov juqv norm jorng fai heix wuov, yaac Ndaawitv nyei heix corc yiem taux ih zanc. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh jiez gorn se hnangv naaiv nor, hnangv ih muonz Ging-Sou gorngv nor, Tin-Hungh jiez gorn orn dauh Ndaawitv zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Ninh za'gengh zoux duqv hungh longx haic. Weic haaix diuc? Yie hiuv duqv nor I^saa^laa^en ninh za'gengh maaih hnyouv bun nzengc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo buatc Singx Nzung Sou, Ndaawitv Hungh fiev nyei Singx Nzung Sou, Ndaawitv Hungh fiev yiem ninh nyei hnyouv cuotv naaic, mbuo buatc Ndaawitv Hungh nyei hnyouv za'gengh bun nzengc Tin-Hungh nyei. Laah za'gengh nyungc naaic za'gengh orn taux mbuo nyei hnyouv, orn taux mbuo hnyouv. Se gorngv mv gorngv yie mbuo ganh fai haaix dauh yaac zeiz, sienx Giduc mienh nyei mienh, se gorngv mbuo bun nzengc mbuo hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh maiv bungx ndortv, Tin-Hungh maiv bungx ndortv. Mbuo hiuv duqv Ndaawitv Hungh ninh nzunc baav ninh zoux dorngc nyei, mv baac Tin-Hungh maiv bungx ndortv ninh, weic zuqc ninh maaih hnyouv bun nzengc Tin-Hungh, ninh maaih hnyouv bun nzengc Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh ginv ninh daaih benx yietc, ndau wuov, yietc dauh mienh daaih fu-sux Ziouv, yaac dorh I^saa^laa^en Mienh. Mv gorngv ninh, mbuo buatc Tin-Hungh caux yiem nyei mienh naaic buangh sic kouv gorx, buangh ziex nyungc, mv baac ninh haih lamz duqv jiex nyei, haih lamz duqv jiex. Yaac hnamv daaih mbuo, yie mbuo daaih naaiv fai mbuo biaa biaa daaih naaiv dienx taaih nyei mienh, yaac yie mbuo buangh kouv nyei sic lorqc. Ih muonz yie mbuo mv baac buangh nyei, mv baac yie mbuo haih lamz duqv jiex nyei, weic zuqc Tin-Hungh dorh jienv mbuo haih lamz duqv jiex. Ndaawitv Hungh mv baac benx naaiv nyungc zeiv longx haic. Mv hnangv, laah, mv hnangv ndau wuov Saulo Hungh zeiz fai? Saulo Hungh jiez gorn yaac gormx, mv baac setv mueiz mv nangc yaac mv nangc nzueic mi'aqv. Jiez gorn nzueic nyei, mienh mangc buatc ninh nyei sin-peix hlo hlang nzengc, ziangh duqv longx gorx, yietv mangc nor ninh daaih naaic benx mbuo nyei hungh duqv. Naaiv ninh mbuo zorqv ninh zoux, orn ninh zoux hungh nyei. Mv gorngv ninh za'gengh ziangh duqv longx, maaih cong-mengh nyei fai, deix mbuo mv hiuv. Mv baac gorngv sin-peix naaic Ging-Sou gorngv duqv ziangh duqv, gorngv duqv nzoih haic oc. Ninh benx yietc dauh dongh hlo henv ziangh duqv longx, mangc za'gengh longx haic nyei mienh, orn ninh daaih zoux hungh. Ninh duqv Tin-Hungh yaac orn ninh, yaac wuov Tin-Hungh nyei mienh yaac orn ninh oc. Saa^mu^en wuov orn ninh, ninh duqv zoux hungh mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh bun ninh zoux hungh mi'aqv. Mv baac ninh zoux jienv hungh, ninh gauh kungx oix ei ndau wuov ganh nyei hnyouv fai ei ganh dieh fingx nyei mienh nyei gong zoux. Mv maaih hnyouv bun Tin-Hungh hnangv Ndaawitv bun nor, se gorngv nqa'haav ninh setv mueiz za'hnangv naaic nor. Naaiv yietc nyungc naaiv mbuo buatc haih njaaux duqv yie ganh, yaac hnamv daaih benx yietc nyungc dongh haih njaaux duqv mbuo yietc zungv mienh muoz yiem janx taaih mienh orqc. Se gorngv mbuo bun nzengc mbuo hnyouv bun Tin-Hungh hnangv Ndaawitv nor, mv hnangv Saulo Hungh nor, mangc beih zaangc nor longx gorx lorqc, nzueic gorx, mv hnangv Ndaawitv Hungh. Ndaawitv Hungh naaic mv hlo mv hlang faix nyei, mv baac ninh maaih hnyouv bun Tin-Hungh duqv nzengc, se laengz zingh Tin-Hungh haic. Naaiv se laah mbuo nyei njaaux Ging-Sou nyei gorn-ndoqv orqc, mbuo gorn-ndoqv daaih taux ih zanc liepc Ndaawitv zoux hungh. Ndaawitv zoux hungh mi'aqv, yiem nqa'haav hingv hnangv nor mingh mbuo mangc jienv mingh laaix, laengz zingh oc. Zeiz nyei hnangv naaiv nor mbuo mangc gaax, Ndaawitv duqv orn faaux daaih za'gengh zoux jienv hungh aqv, za'gengh liepc daaih zoux jienv hungh aqv, ndaam jienv naaiv norm mengh aqv, ndongx jienv naaiv norm muoc aqv nor, mbuo aengx manc-manc mangc jienv gorngv, mv baac mv zeiz hungh hec orqc, mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen hnangv nor aengx buangh ziex ziex nyungc nyei. Hnangv nor mienh muoz mbuo laengz zingh orqc, laengz zingh Tin-Hungh ih muonz mbuo aengx duqv nzuonx daaih. Laengz zingh oc ziex dauh dongh mbuo jiu jiu tong daaih fiev fienx daaih zatv mba'nziu zatv mbu'ndongx nyei daaih jiu tong yiem Janx-Zei, yiem Taiv deic, yiem Meiv Guoqv fai yiem Canada, ຝຣັ່ງເສດ fai haaix norm guoqv, Laauv deic, haaix norm guoqv yaac baac orqc, hnangv naaiv nor dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem ih muonz zoux hnyouv qaqv bun taux yie mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou fai nqa'haav meih mbuo aengx nzuonx daaih mangc fih hnangv nyei orqc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Maaih ziex dauh nyei duqv jiu tong daaih, hnangv jangx gorngv liuz jeiv nyei wuov dorh-liuh lakv nyei m'jangc dorn, tov daux gaux weic dorh-liuh lakv oc. Ninh oix jaax-morz suiv, oix jaax-morz dunx jienv, oix ninh mingh lorz jaax-morz buangh ndie-sai zorc baengc, ninh nyei sin zaangc za'gengh kouv nyei orqc. Hnangv naaiv nor gorngv, mv baac laengz zingh orqc, laengz zingh wuov jauv-morz tuix dongh dunx nyei oc. Hnangv naaiv nor, liuz aeqv, ninh oix mbenc jienv mingh sieqv dorn wuic nor. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh tengx jienv weic zuqc ninh dorh Liuz Laangh ninh sin zaangc henv hnangv nor, ninh gengh oc, gengh maaih hnyouv mingh hnangv nor. Tov dangh mbuo daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor, aengx maaih ziex dauh oc, weic naaiv dauh Mbuonx Fouv ninh gorngv, tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc. Yie mingh ndie-sai biauv bun ndie-sai zaah mangc yiem jaang oc. Maaih yietc nyungc ga'naaiv hnyangx jaang gaatv ninh gorngv, Amidan, Amidan, nyei janx-zei waac fai fiev daaih an jienv naaiv gorngv jaang gaatv liuz mun maiv gaengh nyanc duqv hnaangx nor. Tov daux gaux weic oc, Wuonh Fouv oc nor. Laengz zingh, laengz zingh meih duqv jiu tong daaih deix mbuo oix daux gaux weic caux jienv naaiv dauh muoc fai nziex ninh gorngv, a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Tov ziex dauh fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbuo nyei hmuangv doic benx butv sin cuotv doqc oc. Fiev, hiuv duqv dauh muoc. Cuotv doqc. Cuotv doqc. Fiev ndortv zuqc waac mingh oc gorngv. Laaih ndau waac naaiv, se gorngv cuotv doqc, cuotv doqc, ih jaax lungh ndiev mv maaih cuotv doqc mv zeiz? Maaih fai? Benx ih sux ih saaix mv baac lorz ga'kaeqv. Norm daaih cuotv doqc se benx ih sux ih saaix oc. Hnangv naaiv nor mbuo Janx-Taiv, yie laaic duqv gorngv cuotv nyungc ga'naaiv doqc, za'gengh benx haiz gamh nziex nyei nyungc oc. Za'gengh Tin-Hungh deix oc, se gorngv benx nyungc baengc nor se maiv benx nyungc. Ok, hnangv naaiv nor mbuo, hnangv naaiv nor se, hnangv naaiv deix mbuo daux gaux weic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz oc, dongh duqv buangh doic juangc jienv ih muonz orn hnyouv doic yiem naaiv Ging-Sou nyei waac liuz. Hnangv nor dih muonz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, mv nzunc la'kuqv oc. Liuz fih hnangv nyei oc, njang ndorm, njang ndorm yiem naaiv Taiv deic nyei oc, leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc nduoh norm ziangh hoc oc, yiem Meiv Guoqv se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, lungh muonz zanc siec norm ziangh hoc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx buangh oc hmuangv doic, hmuangv doic nyei jauv oc, njaaux hmuangv doic nyei jauv. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Fih hnangv yaac mv nzunc la'kuqv oc, liuz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv norm ziangh hoc juangc jienv hoqc hiuv mingh oc, hmuangv doic mbuo nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih oc, buangh mbuo ndongc naaiv oc, liuz dangh nqa'haav nqaang yaac setv mueiz yie daux gaux oc. Ih muonz yie daux gaux weic naaiv deix mienh muoz aengx daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaiv nor mbuo fih hnangv nyei oc, mv nzunc la'kuqv oc, dinh norm leiz-baaix ih dauh oix nzuonx daaih nzoih nyei oc. Hnangv naaiv nor haaix dauh fin-saeng mv nzuonx daaih nzoih nor, dinh norm leiz-baaix mbuo oix baatc hnyouv yaac mienh muoz. Mborqv deix zaangc mienh daaih. Gorngv dinh norm leiz-baaix haaix dauh mv bieqc daaih buangh doic biaa dauh yiem naaiv nor, mbuo oix baatc yietc dauh ngongh oc. Weic zuqc yietc norm jai daaih bun nqoi mbuo nyanc oc, dauh dauh yiem naaiv dienx taaih nyei mienh nor, mbuo oix baatc dauh ngongh daaih nor, mbuo bun nqoi yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh yietc dauh duqv sueih deix mueiz. Hnangv naaiv nor, fih hnangv nyei oc nor, mienh muoz, tov daux gaux weic jienv oc, daux gaux weic jienv mbuo yietc zungv dauh dauh fin-saeng oc, dongh maaih buonc bieqc naaiv dienx taaih daaih njaaux Ging-Sou nyei waac yiem naaiv oc. Ga'naaiv fin-saeng aac, setv mueiz fin-saeng aengx maaih deix hnyouv taan deix dien, fai gorngv deix dien oc, ndaangc mbuo guon mbuo ziangh hoc oc. Mv maaih oc, laengz zingh aqv. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Daux gaux weic deix yaac fuqv fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng ganh nyei buonc, yie buatc ndau wuov internet nyei jauv nor, yie hnamv daaih ninh yiem zuqc ndau wuov hnangv gorngv namx nyei dorngx fai internet jauv nor haiz kouv deix nor, daux gaux weic deix fin-saeng, weic zuqc mbuo mv haih bun fin-saeng internet ndutv lauh nyei aqv. Internet ndutv lauh nor, meih tengx yie nor gauh kouv aqv. Fin-saeng yaac gauh kouv aqv. Tov daux gaux weic deix fin-saeng oc. Ndau wuov zanc fin-saeng nor ninh gong za'gengh camv haic lorqc. Fin-saeng ninh gong za'gengh camv, ninh za'gengh mangc ziex norm ziex norm jiu-baang za'gengh zungv duqv yiem biauv nyei oc. Zanc-zanc mingh ziex norm jiu-baang mangc mienh, mangc jiu-baang yaac tengx jiu-baang mienh muoz. Naaiv ih muonz ninh mingh zuqc ndau wuov norm dorngx se internet maiv henv, maiv haih bieqc, bieqc daaih yaac dangh haiz mv nangc nzang, gorngv waac yaac mv nangc zien la'haaix nor, ninh tov mv bieqc nor. Mbuo bieqc hnyouv ninh nyei oc laac. Meih mv gengh batc mbuo maah, tov mv gengh batc. Ok, naaiv nor mbuo se daux gaux oc. Hnangv mienh muoz mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, bun yie mbuo yiem naaiv dienx taaih duqv buangh doic yiem naaiv 3 hnyangx bieqc 4 hnyangx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yiem gorngv taux ih zanc dongh meih dorh jienv yie mbuo duqv buangh doic yiem naaiv, duqv laanh orn laanh nyei hnyouv, maaih Ging-Sou nyei waac daaih orn hnyouv njaaux yie mbuo nyei maengc. Wuonv haic nyei gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, Ziouv, fih hnangv nyei ih muonz yie mbuo aengx duqv buangh doic juangc jienv yiem naaiv buangh mienh muoz gorx-youz dorh muoz juangc jienv taanx Ging-Sou, juangc jienv hoqc hiuv, juangc jienv mangc taux yiem naaiv Ndaawitv nyei maengc, gengh buatc taux Ndaawitv ninh gengh benx yietc dauh ziepc zuoqv haic nyei mienh. Tin-Hungh mangc yie mbuo mienh se mangc hnyouv, mv zeiz mangc ga'nyiec, mv zeiz mangc sin-pei, mv zeiz mangc gaax wuov dauh mienh butv-zoih fai, ziangh duqv nzueic, ziangh duqv hlang fai, cong-mengh hlang fai, Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaiv nor mangc. Butv-zoih fai, mengh hoc fai, Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor mangc. Mv baac Tin-Hungh mangc ninh mbuo hnyouv, gorngv ninh mbuo hnyouv za'gengh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh gaax ninh mbuo nyei sin-pei, ziangh duqv faix, maiv cong-mengh, mv duqv kauv sou nzaangc hlang fai, Tin-Hungh yaac haih longc ninh mbuo. Laengz hnangv Ndaawitv nyei maengc nor, ninh benx yietc dauh yungz ba'gi yungz nyei dorn, mv baac Tin-Hungh haih longc ninh, orn ninh duqv zoux. Ziouv, fih hnangv nyei yie mbuo yietc zungv se gorngv yie mbuo bun Tin-Hungh nyunc, bun Tin-Hungh longc, Tin-Hungh mangc yie mbuo hnyouv, Tin-Hungh haih longc duqv yie mbuo, longc yie mbuo dauh dauh, dongh yie mbuo yiem naaiv, dongh yie mbuo nyunc bun Tin-Hungh longc nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, tov meih ganh aengx tengx jienv yiem naaiv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh camv dauh nyei ninh mbuo jiu tong daaih, jangx taux dorc liuz lakv, dongh ninh gengh yietc dauh dorc hnamv haic Ziouv Tin-Hungh, mv baac ninh nyei sin zaangc gengh maaih baengc tongx hoic jienv yiem naaiv norm baamh gen nyei baengc tongx. Mv baac yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh, kaux Ziouv Tin-Hungh tengx ninh, dongh ninh oix zuqc borngz taux naaiv deix baengc tongx, ninh oix zuqc mingh lorz ndie-sai zuqc nyanc ndie, mv baac zorc mv duqv ninh nyei baengc gorn. Tov Tin-Hungh ganh tengx bun jangx mor haaix nor haih ndie-sai haaix nor haih lorz duqv buatc gorn-baengx bun duqv ndie horpc zorc duqv. Ziouv aac, fih hnangv nyei dongh ndie-sai zorc mv taux, yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh nyei hatc maaz tengx oc. Ninh weic zuqc dorc liuz lakv yaac oix mbenc jienv mingh m'sieqv dorn wuic weic duqv buangh mienh muoz. Tov meih ganh tipv qaqv yie mbuo jangx taux naaiv dauh wuonh fouv dongh ninh fih hnangv nyei mv longx, ninh mbuo mingh lorz ndie-sai jangx gaatv liuz ninh nyei jaang nyei maaih benx ga'naaiv fai benx hnyouv fai dongh nyanc duqv ga'naaiv mun nyei. Tov ninh ganh tengx zorc bun ninh nyei mun nyei dorngx haih siepv-siepv nyei longx. Jangx taux naaiv dauh muoz dongh ninh mbuo nyei hmuangv doic oc, butv dopc fai ziangh ga'naaiv fai, Ziouv ganh fih hnangv nyei tengx ninh mbuo, zorc ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv bungx hnyouv. Ziouv Tin-Hungh, jangx taux yie fuqv fin-saeng mbuo fih hnangv nyei dongh internet nyei jauv fai nangc zoux bun la'nyauv daaih mv haih duqv bieqc naaiv dienx taaih. Tov ninh ganh tengx liuc leiz yaac mbenc naaiv deix yietc zungv nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, tov meih ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz, duqv zipv baengh orn, duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Yaac tov ninh ganh tengx jienv yie mbuo biaa dauh fih hnangv nyei yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh yietc hnoi jiex hnoi, yietc hnyangx jiex hnyangx, yiem dongh Tin-Hungh ganh bun yie mbuo maaih nyei qangx maaih nziex ziangh hoc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ih muonz oix mbuo njormh hitv kuon yiem Meiv Guoqv bung, ninh oix jiez sin Ziouv nyei zoux gong. Tov Tin-Hungh ganh dorh jienv yie mbuo. Laengz zingh ceng taaih meih hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng, laengz zingh laai, yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih oc. Se tengx jienv orn jienv, tengx jienv daux gaux weic. Se ih muonz se nzengc nzengc mbuo naaiv oc. Diex norm leiz-baaix mbuo aengx duqv nzuonx daaih. Diex norm leiz-baaix mbuo duqv daaih fai za'gengh mangc gaax. 25, mbuo yiem nyei oc, mbuo yiem nyei oc. Nor se mbuo bye bye mienh muoz maah. Bye bye oc, mienh muoz. Bye bye oc. Bye bye, bye bye.